Tulai in a dengue natna leh khosik hitang i chihte naupang laka kithang mahmah ahihman in a tun a i mu a i district hospital bang leng a lupna kiching nawnlou, hiai a veranda bang ahi chia lum zet zuap mai ahi ua, naupang khongaihhuai mahmah uh. Hiai toh kisai in a i district sung school tuamtuam in leng holiday puang in a, health break i chih nei in a, hun ana zang uh ahi a. Tua hiai a naupang lumte bang leng student school kai lai ngen ahihman un a khongaihhuai mahmah uh ahi a. Hiai toh kisai DMO hi in a, CMO i chihten leng nasatak a panla uh ahi chih kha i thei mai a. Himahleh i district sunga, i Lamka khopi sunga hiai banga natna kithehzak lel ahihman in a kuapeuhmah pilvang poimoh petmah ahi chih kha a thak in a i kitheisak a. Hiai toh kisai a tua damloute kepna toh kisai a hiai nurse te panlaknate, ahihkeileh doctor te panlaknate phathuai mahmah. Hiai mun a damdawi i muh theih teng tungtawn a panla uh ahi mai a, huailou in a Imphal apan bang tua dengue kimuhkhiakna munte fogging bawl di chihte khong a damdawi kiningching taka piak a om khollou leng hi maithei in a, CMO hi in a, DMO te bang leng haksatna liantak tuak di uh ahi chih i theihsa ahi a, poi mahmah a. I district hospital dinmun hiai bang ahi a, naupang hiai bang a children ward a naupang veranda hi chia lum mai huan a, hiai a sunglam bang leng den chiang nei va en ding a. Hiai sung bang a leng naupang hiai hitang khosik hiai bang a om uh ahi. Hiai lam bang a leng naupang hichia damlou veranda hichia lum mai uh hi. Damlou tam mahmah, kuapeuhmah thokang apan bang pilvang poimoh mahmah hi chih kha theisak ahi. Hiai tu bang leng chia lum phengphung mai uh ahi. Mi. Hiai a. Nu, nou bangchik a lut uh hiai mun ah? Hai. Bangchik a na lut uh a? Hiam bang. I tika chilai a na lut uh? Zan. Zan ni a? Oh. Zan ha, zan. Bang na? Tulai khosik. Khosik maw? Ahihleh khosik hia. Bang a tua tulai a kithang dengue a chihte uh hi diam? Ama hi ding ham. Tua test kibawlna lai na. Result hong suak nailou. Result suak nailou. Zan ha kiat hi ta. Ahihleh a result kuakuan a thei om dia? A kithei chian. Om chu. Langdong a zang na, a sung lang a hong, i ga vet diu hong. Oh, va en diu. Oh. Ga vet na te na. Topo, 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 topo. Nang ko a ompih maw? Lai na. Kei volunteer ta bang evangelist ka hi chu. Oh, evangelist lai a mi khat leh nih kithuahpih na. Sum neilou te chi dan. Oh, oh. Chulai a amah hi leh na, result hi, scrub zong hi, dengue zong hi na. Chite ni chu. Ni li ta den hom na hi. Saturday ni a. Saturday ni a maw. Ahihleh tuna a khosik a hi, a chisa te bang a chi deuh a leh? A bang leh pha na, a bang leh sai thei hilou. Oh, oh. I bangchibang a aman hiai bang hon vei kha hi din na gingta le? Na ipi ti dan a chi nong. Ka het thei lou. Ka het thei lou. Na khua ua thokang tam hia le? Ka inn a thokang tam a tam. Thokang tam a tam maw? Oh, huaiziak hi ding ei ve maw. Nu nou la bang na ahia le? Ai na, a thi neu ka dang sat le, kisat le le. Oh, i sawt ta hia? A neu a pat. Neu a pat maw. Kipak e aw le. Nou la na lutna uh sawt ta hia? I nungkal kigin ni chi di hi. Nitak kigin ni, nitak. I bang a natna chi? A sin lam. A sin lam maw. Oh, a khosik te chu hilou maw. Khosik zong nei. Khosik in, chia a lu khong chia nai maw. Nei ma dan khong om. Tuna hiai District Hospital Children Ward a in charge Lianlal hiai a nurse Bung toh houlimna saulou chik i nei ding a. Tua hiai i district sunga dengue bang maw, ahihkeileh tua fever tuamtuam omte banah scrub typhus bang kithang mahmah chih kithei a maw. Huai toh kisai tuak den bang leh a ki en a, naupangte ua veranda kholum phengphung mai maw. Huai in a amau kha bang a a case tangpi, huai chia ni khat a bangzah khong hong lut tangpi ua chih, admit a om ua chihte non gen thei diam? Tulai chu maw tangpi a hong lut chu khosik naupang maw, tamzaw khosik a hong lut un chin, khosik sang. Khosik a hong lut un chin, huai kha doctor te'n hon en un chin, en zaw chia advice hon pe maw. Test di tuamtuam. Dengue scrub, tulai chu tangpi a vek ua dengue scrub typhoid test di vek mai sim. Khosik te maw. A hon test chiang a tamzaw kha hong positive uh. Chi din te maw. A positive, negative leh chu om tham. A tamzaw chu hong positive sim un chin. Huai chiang a doctor te'n a hon advice zungzui a maw. Antibiotic i chi a, ahihkeileh a tuamtuam, amau doctor te'n advice dan kou zui hi mai. Oh, ni khat in a bangzah khong hong ki admit zou a leh tulai in a? A tangpi in chu tulai a 15 toh 20 kikal khong hi di ni khat a. 15, admission. 20. Huaite ni bangzah tan khong hiai mun a admit a om uh? Oh, ni nih ma a patient condition dungzui a maw. Ni nih khong. Ni nih khong maw. Tangpi hi. Oh, ahihleh a sawt deuh bang hiam a, dehydrate deuh khong ahihkeileh bang khat deuh, a chau deuh a sak te chu maw ni thum ni li om bang leh chu. Ahihleh chu, chia kiphamat sim di kiphamat maw. Doctor in hong round in chin maw. Huai kha discharge kha tangpi a ni khat a 16, 17 bang chu hi thou. Leh hong lut tamzaw sim maw. Huaiziak a. Tua, okay, bed full chih bang leh. Ana omsa te, a discharge te bang floor a omsa bang ana hi. Chih chiang hong lut nawn chia floor mah hong om ngai nawn maw, huaiziak a. Bed kidaih lou chi ding te. Hiai tuate ziakin a naupang sihna tuak om ta hia, district hospital a? Kou ward chet a, pediatric ward a chu om nailou. Om nailou maw. Okay. Hiai toh kisai a bang a nu leh pa'n a mohpuakna i neih ahihkeileh, tun bang leh school bang leh kikhak hun khop om a maw. Huai dan deuh in a, hiai bang in a panla thei lai leh hoih di hon a chih khong om hia? Chan chu nu leh pa te a chu i naute etkai di maw, huai zoh chiang a, ahihtheih tan a nek leh dawn maw, pilvang di. Pilvang a siangthou tak a, tui bang maw, chi mai ni tui siang khong hoih tak a piak a, ORS khong, Oxalate khong maw. Piak hoih. Naupangte hiai veranda khong a om zeizai uh hi na maw. Bang a amaute a safe na di, a kiching zaw i chi hiam, a nuam zaw di om theilou di diam? Huai kha maw, MS toh leh kithuza kong a maw, MS nu kha huai a, hiai ortho room kia lak a hong kha pa min chin maw, huai hon hah siangpih. Okay. Min chin huai a shift di. Huai hun a shift di maw. Oh. Veranda i thouthou lele maw. Tuang lai di thouthou lele, a mun siangthou di. Okay. Tuam di maw. MS in hon na khat sak chi din te. Kipahhuai aw leh. Tua naupang hiai a, hiai lum te, veranda hiai a lum te kha hiai a. Tua room khat ding hiai a. Te di uh hi. Hiai sung maw. Toilet khong om hia? Naupangte hiai sunga hong sak di uh hi, nuam leh nuam zaw di. Hiai a kituah lut ziahziah ta uai. Hiai a room khat om thei khat om ahihmanin a. Room a lut ziahziah di dan uh hita hi. Room shift thei, room shift thei. Oh, ya, ya, sunga. Khosik result suak nailou bang ziak a chih kithei nailou maw. Nou a la bang a hi na damlouhna uh? Ha? Oh, a chi khing theilou chi sa maw. Oh. Sawt ta hia? Louhna sawt ta hia? Zan i lut uh hilou huan. Zan a lut maw? I bang a natna khosik mah hia? Khosik a lut. Oh, oh. Mangai.